Neuze, gwelet-vo assemblez penaos samman lemel kevrinou an technik, samman lemel kevrinou. Neuze, aze o peus daou dorm pizza, hag an dorm kentañ amañ lakaet edu a zo an hanter, hag e-kichen zo ur c'hart. Ran o neus samman an hanter hag ur c'hart, mui ur c'hart. Ne relom ket d'ober, gouzout a reomp e relom samman kevrinou pa vez memez anver dindan. Memez anon ar kevren dindan. Amañ eo daou ha pevar ne relom ket d'ober. Neuze a-benn ober e vo cheñjet anon inik kenta e plas lakaat an hanter e vo rannet c'hoazh ar pizza dre pevar hag evelom eo daou kart. Neuze e plas lakaat an hanter e lakont daou kart. Daou kart mui ur c'hart, neuze ra 3 c'hart aze e relom ober. Setu? Goude. E kemeron kevrinou all, 6 pemveden, mui pem hanter. Neuze evelom e neke memez anon ar kevren e klaskont memez anon dindan. Alors, a-benn kaout an anon boutin ez eus tu kaout barz taolenn yezh kementi pem ha taolenn yezh kementi daou. Amañ meus disoñjet ar c'hwec'h taolenn yezh kementi. Hag evelom inik kenta an iver boutin kenta a zo dek. Neuze vo klasket dek evit pep amver, penaos vo kavet dek deus pem o liesad dre daou. Se zo kozh a ze meus liesset dre daou. A-us hag en traoù. 6 gwech daou ha pem gwech daou. Hag a-benn kaout dek amañ meus liesset dre pem an eil gevren da lâret daou gwech pem, pem gwech pem. E-gize e vez kavet pewarzek war dek, mui pem warn-ugent war dek. Ha pezh a ra pewarzek mui pem warn-ugent war dek, eus e relom bremañ samman, eo naoa tregont war dek. Setu a respont evit sammadenn 6 pemveden mui pem hanter. Alors, memeus tra evit lemel eo memeus doare. Ne relom ket lemel pideur trederen nemet un naouveden peogwir no deus ket memez anver. Lakaet ve neuze deus tri e ouiñom e relom liesad dre tri a-benn kaout naou vel an eil anver. Neuze evet liesset ivez a-us dre tri. Bep trop a vez liesset an anver dre an iver e liesom a-us dre memez niver a-benn derel memez kevren. Neuze e ra daouzek war naou nemet unan war naou, a ra daouzek nemet unan war naou, unnek war naou. Goude, meus dispeget daouriez pa vez un iver hag ur gevren e-kichen. Neus ket tu tennañ tri deus un trederen e mod se. E relom treuzfermiñ an tri e mod kevren. Hag e ouiñom penaos treuzfermiñ tri a zo tri rannet dre unan. Tri rannet dre unan a ra tri. Neuze, tri war unan nemet un trederen. E lakomp ar gevren amañ war tri o liesad dre tri. Tri gwech unan a ra tri e vo memez anon. Ha tri gwech tri a-us, neuze naou trederen nemet un trederen, a ra naou nemet unan war tri eiz trederen. Setu? Neuze adlar a ran neus ket tu tennañ un trederen deus tri e-gize nemet o treuzfermiñ an tri un ur gevren. Tri a zo naou war tri. Evit echui e reomp un dra a vez gwelediye e pemved klas a zo treuzfermiñ dek trederen en ur sammad an iver mui ur gevren. Alors, e plas lakaat dek trederen e vez lakaet naou trederen mui un trederen. Dizrannañ e-gize. Hag naou trederen a ra tri. Neuze tri mui un trederen e an disañ. Un warn-ugent war pem e plas lakaat un warn-ugent e vez lakaet ugent mui unan war pem. Da lâret ugent pemveden mui ur pemveden. Hag ugent rannet dre pem a ra pevar. Neuze un warn-ugent pemveden a ra pevar mui ur pemveden. Daou a tregont
trederen. Aze meus laket un doa stum lamaden, a zo kemena tri a tregon nemet unan. Da oa tregon, a zo tri a tregon nemet unan, eus evez gret tri a tregon war tri, nemet un trederen. Ara, tri a tregon war tri, eunek nemet un trederen. Alors, now a daougen ran edre pem, meus doare, meus laket anterkan nemet unan, war pem. Neuze anterkan war pem, nemet unan war pem, ara, dek, nemet un penvel. Setu tout. Alors, tout a pez meus dispeget amañ, a zo meus doare galek gant an daou film staget e klasko. Kenavo!